ሰላም፣ ሰላም፣ ሰላም። ነዚ መደብ ሓደስቲ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ጀምሩ። እዚ ሰሙናዊ ክልተ ግዜ ዝቐርብ ዘሎ ትምህርቲ ኣብ ግዜኡ ንክትሕበሩ ነታ ደወል ብምትካእ ኦል ዝብል መሪጽኩም ጠውቑ። ካልኦት እውን ክመሃሩ ይኽእሉ እዮም። ንኻልኦት እውን ይጠቅም እዩ ኢልኩም ተኣሚንኩም ሼር ምግባር ተሓበሩ። ካብዚ ትምህርቲ እዚ ብተወሳኺ ብውልቂ ኦንላይን ብዙም ክትመሃሩ ትደልዩ ኣብ ዝኾነ ኩርናዕ ዓለም ሃሊኹም ካብቶም ዘለውና ምኩራት መምሃራን ቋንቋ እንግሊዝ ብምምዳብ ሓደ ንሓደ ብደረጃኹም ክንምህር ድልዋት ኣለና። ብሓደ መምህር ዘይኮነ ስፖክን ኢንግሊሽ፣ ራይቲንግ ስኪልስ ኤንድ ሪዲንግ ስኪልስ በብሞያኦም ክኢላታት ብዝኾኑ መምሃራን ኣብ ሰሙን ሰለስተ ወይ ኣርባዕተ ግዜ ከከም ምርጫኹም ኣብ ዝመረጽኩሞ ሰዓታት ከም እነዳልወልኩም ክሕብረኩም እፈቱ። ክትምዝገቡሉ እትኽእሉ ሊንክ ኣብ ታሕቲ ገዲፈልኩም ኣለኹ። Thank you very much። ናይ ሎሚ ትምህርቲ ኣት ዘ ሱፐርማርኬት፣ ኣብ ሱፐርማርኬት ዝብል እዩ። ሓደ ነገር ኣድልይኩም ኣብ ሱፐርማርኬት ወይ ናብ ድኳን ምስ ከድኩም እቲ ክትዕድግዎ ዝደለኹም ነገር ብቋንቋ እንግሊዝ እንታይ ከም ዝበሃል ጸጊምኩም ዝተሸገርኩም መዓልቲ ኣሎ ዶ? ነዚ ምፍታሕ እዩ ናይ ሎሚ ለሰን። ኣብዚ ዘለናዮ ሓንቲ ለቲና ዝተባህለት መንእሰይ ሰንበት ንግሆ ቁርሲ ብግዓት ኣዳልያ፣ ግን ርግኦ ከም ዘይብላ ወይ ርግኦ ከም ዘይጸንሓ ዘኪራ። ብጉያ ናብ ጎረቤት ድኳን ከይዳ ርግኦ ክትዕድግ ሓሲባ፣ ግን ብቋንቋ እንግሊዝ እንታይ ትበላ? እታ ዳያሎግ ከስምዓኩም። Give me 3-day milk. You mean for 3 days? Yes, you good. መሊሳ ለቲና። ኦኬ ብምባል በብክልተ ክትወስድ ይሪኣ ስለ ዝነበረ ሽዱሽተ ሒዝላ መጺኡ። For 3 days በብክልተ ሽዱሽተ። ለቲና፣ No, only one. What I do six 3-day milk? What I do six 3-day milk? ኡጋንዳዊ፣ You said 3-day milk. Yes, but only one. One 3-day milk. ክረዳድኡ ኣይከኣሉን። ስለዚ ርግኦ ከይሓዘት ንገዛ ተመሊሳ፣ ገዓት ብዘይ ርግኦ ኣቑሪሳ። እዚ ሓንቲ ቃል ብዛዕባ ምፍላጥ እዩ። 3-day milk ግን እንታይ ማለት እዩ? እታ ርግኦ ትብል ቃል ምስ ጠፍኣታ፣ 3 መዓልቲ ዝገበረ ጸባ፣ 3 መዓልቲ ገይሩ ክረግእ እዩ ኢላ ሓሲባ። 3-day milk ንዓ ርግኦ እዩ፣ ንዑ ግን 3-day milk ን3 መዓልቲ ዝኸውን በብክልተ ሽዱሽተ ጸባ ሂብዋ። ስለዚ why don't we learn a few words and solve our problem? ኣርባዕተ ሓሙሽተ ቃላት ንመዓልቲ እንዳጽናዕና ነናይ ዓዲ ትምህርቲ እንዳወሰድና ንምንታይ ካብ ጸገም ዘይንገላገል? At the supermarket, let's start. Dialogue 1. Hello, can I help you? Yes, please. I would like a loaf of brown bread, a dozen of eggs, and milk. How much milk do you want? 2 pints of milk, please. We have packets of half a liter and a liter. Okay, give me 2 liters then. Anything else? Two bags of flour and a small bag of salt. Here you are. I also want oil. How much? A liter, please. How much is it all? $35, please, sir. Okay, here you are. Thank you. Here is your change. Thank you. Have a good day. Thank you, sir. Have a blessed day. Come again. In this dialogue, some of the words are marked by blue color and others are marked by red color. What do the words and phrase in blue refer to? What do the words and phrase in red refer to? The words in blue are the items we buy from the supermarket. And the words in red are measurements. We use them when we are asked how much or how many. When we buy things, we can always come up with the question how much or how many. So we need to have the vocabulary to help us answer these questions. Talk about measurements, about size or amount or number that we need when we are buying something. So let's start the following measurements. These measurements are very important. One, a pinch of salt. A pinch of salt. ቁንጣሮ በጻብዕቲ ወይ ብክልተ ጻብዕትና ንሕዞ ነገር። A liter of oil. A loaf of bread. A loaf of bread ሓደ ቁራስ ባኒ ወይ ሓደ ክፋል ናይ ባኒ ማለት እዩ። A pint of beer. Pint ልክዕ ዋንጫ ዝመስል ሓደ ዓይነት ዓቐን እዩ። ዩዥዋሊ ኣብ ኢንግሊሽ ስፒኪንግ ካንትሪስ ዝጥቀሙሉ መዐቀኒ እዩ። A pint of beer. A bar of soap. A bar of soap. ባር ረቡዕ ኩርናዕ ዝኾነ ሓደ ቅርጺ እዩ። A bar of soap ናይ ሳሙና ቅርጺ ማለት እዩ። A box of matches. A jug of juice. ጃግ ዕብይ ዝበለ ቢኬሪ ኮይኑ መትሓዚ ዘለዎ ግዝፍ ዝበለ መስተ እዩ። ብዙሕ ግዜ ብዙሓታት ንቢራ ጥቀምሉ እዮም ወይ ንጽማቕ። 5 ml of syrup፣ እዚ መድሃኒት ሓኪም ወይ ከዓ ኣብ ፋርማሲ ዘሎ ሰብ ፕሪስክራይብ ክገብረና ከሎ ወይ ክሕብረና ከሎ ጥቀመሉ እዩ። ml ሚሊ ሊትር ማለት እዩ። So 5 ml of syrup፣ 50 meters of rope። ሜተርስ ከዓ ናይ ገመድ ወይ ዋየር ገለ ዝመስል ነገራት። 5 meters of cable, for instance። ስለዚ እዞም ዓቐናት እዚኦም ኣብ ዝኾነ ድኳን ኣቲና ሓደ ነገር ክንሓትት ከለና፣ ዓቐን፣ መጠን፣ ብዝሒ ክንሕተት ከለና ንጥቀመሎም ኣገደስቲ እዮም። ስለዚ ምጽናዕ ኣገዳሲ እዩ። There are some important words here። ኣገደስቲ ቃላት። ሸልፍ መደርደሪ ንብረት። ሸልፍ መደርደሪ ንብረት። ኣይል ኣብ መንጎ ክልተ መደርደሪ ዝርከብ ነዊሕ ጸቢብ መተሓላለፊ። ኣብ ሱፐርማርኬት ንብረት ዝተደርደረሉ ኣዝዩ ነዋሕቲ ሸልፍስ ኣሎ። ኣብ መንጎ ክልተ ሸልፍ ከዓ ሰባት ይተሓላለፉ። This what we call aisle። ወይ ከዓ ኣብ ቤተክርስትያን ኣብ መንጎ ክልተ ምእመናን ኮፍ ዝብልሉ መተሓላለፊ ጸቢብ ነዊሕ መገዲ ኣሎ። This what we call aisle። ካርት ኣብ ውሽጢ ሱፐርማርኬት ንብረት እነጓዕዝ ዘላ ዓረብያ። ስቶክ ኣብ ድኳን ዘሎ ክዙን ንብረት። ኣይተም ንጽል ንብረት። ካብቲ ንዕድጎ ሰለስተ ነገራት ዓዲግና ሰለስተ ኣይተምስ እንታይ ምዃኑ ብዘየገድስ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኦም ሓፈሻዊ ቃላት እዮም። ምክንያቱ ሎሚ መዓልቲ ብዛዕባ ሱፐርማርኬት ኢና ንዛረብ። ኣብ ሱፐርማርኬት ብዙሕ ግዜ ዝለዓሉ ሓፈሻዊ ቃላት። እንተ ደኣ ናብቲ ዝተፈላለየ ክፋላት ናይ ሱፐርማርኬት ከድና ኣዝዩ ብዙሕ ቃላት ኣሎ። ስለዚ በብመዓልቱ ክንሪኦ ኢና። ሎሚ ግን ጀነራል ኣባውት ሱፐርማርኬት። Useful questions፣ ኣገደስቲ ሕቶታት። Where can I find, where can I find a pen? Where can I find salt? ወይ ከዓ can I get in this section? Can I get a needle in this section? Can I get bread in this section? ኣብ ሱፐርማርኬት ብዙሕ ሴክሽንስ ኣለና። ስጋዕ 20 ዝኾኑ ዝተፈላለዩ ሴክሽንስ። ስለዚ ሓደ ነገር ኣበይ ክንረክብ ዘይክእልና can I get in this section ብምባል ክንሓትት ንኽእል። ስለዚ ነዞም ሓረጋት እዚኦም ንርኣዮም። Where can I find needles? Where can I find needles? መርፍእ ኣበይ ክረክብ ይኽእል? You can find needles on the top shelf. You can find needles on the top shelf. ኣብታ ላዕለወይቲ ናይቲ መደርደሪ ትረክብ። Where can I get cheese? Where can I get cheese? ፎርማጆ ኣበይ ይረክብ? You can get cheese in the last aisle. You can get cheese in the last aisle. ፎርማጆ ኣብታ መወዳእታ መደዳ ትረክብ። Can I get milk tea here in this section? Can I get milk tea here in this section? ጸባ ብሻሂ ኣብዚ ክፍሊ እዚ ይረክብ ዶ? I don't think so. You can't get milk tea here. I don't think so. You can't get milk tea here. ኣይመስለንን። ጸባ ብሻሂ ኣብዚ ክፍሊ ኣይትረክብን ኢኻ ወይ ኣይትረክብን ኢኺ። ኣብዚ ናይ TH ፕሮናንሴሽን ክንዛረብ ኣገዳሲ መስለኒ። TH ብዙሕ ግዜ ገለ ሰብ T ገለ ከዓ C ኢሉ እዩ ዘድምፆ። TH ናይ እንግሊሽ ግን ካብዘን ክልተ ድምፅታት እዚአን ዝተፈለየት እያ። እዘን ሰለስተ ቃላት ንርአይ። ላዕሊ ዘላ ቲን፣ ፒውርሊ ቲን፣ መልሓስና ኣብ ላዕለዋይ ትንሓግና ኣጥቢቕና ንፈጥሮ ድምፂ ቲን። እታ ሳልሰይቲ ተሪእና ከዓ ሲን፣ መልሓስና ትንሓግና ከየልገብና ቁሩብ ከፋት ገዲፍና ንፈጥሮ ድምፂ ሲን። ቲን፣ ሲን። እታ ማእከል ዘላ ግን ካብ ክልቲአን ተፈልያ TH ሳውንድ። ፊን፣ መልሓስና ቁሩብ ኣቐጥል ኣቢልና ኣብ ላዕለዋይ መልሓስ ኣብ ላዕለዋይ ኣስናንና ኣልጊብና ንፈጥሮ ድምፂ ፊን። Let's try ፊን። ስለዚ ቲን፣ ፊን፣ ሲን። ሲ ክንብል ከለና መልሓስና ውሽጢ እዩ ዘሎ። ፊን፣ ፊ ክንብል ከለና ግን መልሓስና ቁሩብ ኣቐጥል ኣቢልና ኣብ ላዕለዋይ ስኒ ምልጋብ ንፈጥሮ ድምፂ ማለት እዩ። Okay, let's proceed። ንቐፅል። You can get milk tea in the snacks section. You can get milk tea in the snacks section. ጸባ ብሻሂ ኣብቲ ክፍሊ ስሩሕ መግቢ ኢኻ ትረክብ ወይ ኣብቲ ክፍሊ ስሩሕ መግቢ ኢኺ ትረኽቢ። Where is the snacks section? Where is the snacks section? እቲ ክፍሊ ስሩሕ መግቢ በየን እዩ? In the fourth aisle. In the fourth aisle. ኣብቲ ራብዓይ መደዳ ወይ ከዓ ኣብቲ ራብዓይ ሪጋ። Where can I find a cart? Where can I find a cart? ዓረብያ ኣበይ ይረክብ? You can find it in that corner. You can find it in that corner. ኣብቲ ኩርናዕ ክትረኽባ ትኽእል ኢኻ። Or you can find a cart at the entrance to the left. You can find a cart at the entrance to the left. ኣብቲ መእተዊ ብጸጋም ወገን ክትረክብ ትኽእል ኢኻ። We have a special counter for less than 10 items. We have a special counter for less than 10 items. ትሕቲ 10 ነገራት ጥራይ ንዝሓዙ ፍሉይ ቦታ ተቐበልቲ ገንዘብ ኣለና። እዚ ብዙሕ ግዜ ኣብ ዓበይቲ ሱፐርማርኬታት ኣዝዩ ብዙሕ ሰብ ወይ ብዙሕ ሪጋ ኣብ ዘለዎ ሓንቲ ክልተ ውሑዳት ነገራት ሒዙ ክወፅእ ዝደሊ ፍሉይ ካሸር ስለ ዝግበረሉ እዩ። ሕጂ እቲ ክፍልታት ሱፐርማርኬት ንርአ። ኣብ ሱፐርማርኬት ኣዝዩ ብዙሕ ክፍልታት ኣለዎ። ኣብ ገለገለ ሕጂ እንዳዓበየ ስለ ዝኸደ ብሓደ መዓልቲ ትመሃሮ ኣይኮነን። እቲ ኣብኡ ዘሎ ቃላትን ሓረጋትን ኣብቲ ዕዳጋ ዘገድሰና ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ክፍልታት ንርአይ፣ ድሒሩ ነቲ ክፍልታት በብሓደ ካልእ ቪድዮታት ክንገብረሉ ኢና። Dairy, dairy section, things from milk፣ ካብ ጸባን ውፅኢት ጸባን ዝሓዘ ክፋል ማለት እዩ። Deli, deli section, deli, delicatessen ካብ ዝብል መፅእ እዩ። Where ready to eat food are sold፣ ከም ሳንድዊች፣ fried chicken፣ ድሉው መግቢ ዝሽየጠሉ ክፋል ናይ ሓደ ሱፐርማርኬት ኣሎ። This what you call deli section. Frozen section, anything that we find in our fridge፣ ኣብ ፍሪጅ ዝርከቡ ነገራት ወይ ዝሒሎም ንረኽቦም ነገራት frozen section ኣለና። Bakery, bakery. In the bakery we find bread, donuts, muffins and the like. Muffins are this domed sponge cake. Okay. Canned, all kinds of food that we find packed in a can. እዚ ከዓ ተዓሺጉ ከም በዓል ሳርዲን እንዳመሰለ ተዓሺጉ ዝሽየጥ ዓይነት ምግብታት ዘለዎ ወይ ተዓሺጉ ዝሽየጥ ነገራት ዘለዎ ኩሉ canned section ይበሃል። Meat, seafood, meat, seafood section፣ ዝተፈላለዩ ዓይነት ስጋን meat, chicken, turkey, seafood እዚታት ዝሽየጠሉ ክፋል ከዓ meat ወይ ከዓ seafood section ወይ ክልቲኡ meat ኢሎም slash seafood section። Condiments, condiments ከም በዓል ካቻፕ፣ ማዮኔዝ፣ እዞም ዝለኻኸዩ ነገራት ዝሽየጠሉ ክፋል ማለት እዩ። Beverage, beverage are drinks, soda, juice, beer, wines, all drinks. Beverage are drinks. So we have beverage section. Snacks and candy section። ኣብዚ ካንዲ በብዓይነቱ ካሪመለ፣ ክራከርስ ንረኽበሉ ማለት እዩ። Produce section, produce section, all fresh fruits and vegetables። እዚኣ produce section ወይ ከዓ at the grocery ትብል ካልእ ቪድዮ ትህሉ እያ። ምክንያቱ ኣብ ግሮሰሪ ዘድልዩና ዓይነታት ፍሩታን ቬጅተብልን በይኖም ጥራሕ ኣዝዩ ብዙሕ ቃላት ክንመሃር ስለ ዘለና በይኑ ቪድዮ ተሰሪሕሉ ኣሎ። Next, cleaners, cleaners ዝበሃል section፣ bleach, laundry soap፣ ንምሕፃብን ንምፅራይን ዘድልየና ነገራት ዝሓዘ ማለት እዩ። Cosmetics, cosmetics መመላኽዒ ከም ሻምፑ፣ ሜክኣፕ፣ ካልእ ካልእ ነገራት ዝሓዘ። Stationers ዝርድኡ እዩ። Stationers ንመሳርሒ ትምህርቲ ማለት እዩ። ኤሌክትሮኒክስ ዝሓዘ ክፋል ኣለና። Electronics section, electronical machines, tools and the like። ካልእ clothes section፣ ኣብ ብዙሕ ሱፐርማርኬት clothes section፣ men's section፣ women's section፣ children's section እናተባህለ እሱ እውን ባዕሉ ኣብ ብዙሕ ክፋላት ይመቓቐል እዩ። ካልእ coffee shop፣ ሱፐርማርኬት ሕጂ እንዳዓበየ ስለ ዝኸደ ኣብ ሱፐርማርኬት ኮፍ ኢልካ ምዕራፍ ስለ ዘድሊ ኮፍ ኢልካ ሻሂ ትሰትየሉ ክፋል እውን ኣለዎ። So we have these 16 sections in a supermarket. Now, in a dialogue form, try to answer my questions. I ask, you answer. Where do you get a soap? Where can I get radio? Where can I find a lipstick? Where can I have a cappuccino and a chocolate cake? Which section contains toiletries? Which section should I go to buy orange? Which section should I go to buy some soda? I would like to buy milk. Which section should I go to? Where can I get lettuce? Dialogue 2. Hello. How can I help you? I would like a bunch of bananas and some orange. How much orange do you want? I want six pieces, please. Sorry, here we don't sell in piece. We sell in kilos. Okay, make it 1 kilo and a half then. Anything else? I also want a kilo of apples. Red or green? Green, please. What other fruits do you have? Olives, pepper, mangoes, grapes, avocado, peaches, and plums. Good. Give me a kilo of peaches. How much is it all? At the checkout counter, please. Okay. Now, here are two questions. What are the words in blue? Second, what about the words in red? What are the words in blue? What are the words in red? Well, በዚ ሎም መዓልቲ ዝተማሃርናዮ ኣብ ሱፐርማርኬት ከድና ገለገለ ዘድልየና ክንዕድግ ዝያዳ ዝቐለለ ክኾነልና ተስፋ ኣለኒ። ኣብ ዝቕፅል ኣብ መደብ ንራኸብ ኢና። Thank you very much. Have a nice time. Bye bye.